Halo guys, ini kita perjalanan mau ke Terjun Kembar. Karena cuaca hujan, eksperimen hujan-hujan kita main ke Terjun Kembar. Bagi yang belum subscribe, subscribe dulu channel Wases King, like, komen, jangan lupa share juga. Oke, bagaimana perjalanannya? Ikuti terus. Ini kita mau masuki terjunnya, kita nggak ada persiapan sama sekali, hujan. Ternyata dingin sekali. Sudah hampir sampai. Mantap. Di Terjun Kembar, letaknya di Kecamatan Tombon, Desa Sumber Arum. Di Desa Sumber Arum ini juga banyak terjun sebenarnya, cuman hari ini kebetulan cuacanya lagi hujan, jadi kita nggak ada persiapan sama sekali. Ini kita hanya sampai di Terjun Kembar Arum aja, karena mungkin lain hari kita akan kelilingi terjun yang lain. Saya lagi ditemani dengan saudara. Ini dia mau mandi. Terjunnya juga sangat bagus untuk kalian yang suka traveling, kemudian yang suka jalan-jalannya ekstrim, silakan kunjungi terjun ini. Untuk pemandangannya juga sangat indah, dikelilingi dengan tebing-tebing serta dengan tumbuhan-tumbuhan yang masih bagus, masih terjaga. Dan ini saya juga mau coba untuk mandi di airnya. Kalau untuk cuaca panas ini airnya sangat bening, dan sekarang kebetulan kita ada di penghujan, maka tidak terlalu bening, tapi kita cobalah untuk mandinya. Ikuti terus. Jangan lupa yang belum subscribe dulu, like, komen, dan share untuk mendukung channel Wases King biar lebih berkembang dan lebih maju. Oke, kita let's go. Hari ini kita sudah ada di terjunnya ini. Oke, let's go. Sangat dingin, masih asli di pegunungan. Dingin airnya, lihat. Oke, kita sudahi dulu untuk mandi-mandi di air terjunnya, karena cuacanya hujan jadi terlalu dingin. Ini juga saudara saya sudah mulai kedinginan.
untuk pemandangan berikutnya juga sangat bagus. Ini ada pohon-pohonnya, semuanya pohonnya masih pohon alami dan berikutnya dari situ. Kita sudah mandi-mandi, sudah apa aja sudah, kita let's go perjalanan pulang.